Hello, hello, ladies and gentlemen. Ɛn Kenya Jany, cɛ bɛ raar kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Thaban ba raar kɛ mɛ kɔn ga nuɔrä. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ kɔn ya käpɛ dual, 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 puɔ̱ny dual mi dɔ̱ŋ bi lɔc gua̱n bɛ rɛɛt. Dual in na wun te kɔn kini kɔc peth. Waŋ köör. Min ya käpɛ dual, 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 dual in la wä. Wut mä yɛ wee ŋɛ̈nyɛ wä la roth a yiey kɛ diaal ŋäc in ɛ gɔaa. Wut mä jɛn wee waŋ köör la roth a yiey kɛ ŋäc in ɛ gɔaa. Tɛrɛ ya bä käpɛ dual, dual, dual. La wä ba di̱t nuɔ̱ɔ̱ri tɛ la wä ci jiɛn nhiamdan in tämɛ. La ruac kɛ kɛ ciöötkiɛn, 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 ciöötkiɛn. Ɛn ka diet yakä yɛ jiɛn nhiamdan, ɛn ma tim nhial yɛ jiɛn nhiamdan. Ɛn ŋu bɛ no̱o̱ŋ ji̱ mɔ ji̱n. Ɛn guiy kɛn di̱t tɔ ci kulani di̱r bä kaman. Ɛ kɛn in dee wec nuɔ̱ri dee gaŋ kɛn. Nɛɛnɛ boy diaal kukɛ ben ɛ yɛ wä ci gat dee dee ci yiɛn ɛ wä ci ma tibi kɛn kɛ di̱r cikɛ la di̱r. Ɛn guiy jɛ la wä wuɔr naan luäŋi dee luäŋ kɛn. Mɛ kuɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn yi tɔ̱ɔ̱c kuɛ kɛ pen ni̱en la wä la wiɛ wä kee ni kɛ kɛ cäŋ däär thiaŋ run wɔŋ. Kɛ wä ya käp duɔl. Kä ŋuc gua̱thkiɛn wi̱i̱ guäl ɔ. Mɔ yi gua̱a̱ wurä kɛl yi guäl ɔ, gua̱a̱ ma tip yi guäl kä yi gua̱a̱ Peter yi guäl ɔ. Bia di̱t te yi tɔ̱ɔ̱c näk kɛ gua̱a̱ mɔ bäär. Bi raan bɛ raar, dual, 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 dual yi lɔcdu käp. Ti mi ni nä diɛn mä la wä kɛ dɔ̱ŋ ci ŋot kɛɛl kɔn. Ka yɛn buɔy ri kɔn diaal gari. Cɛ ku jɔy wä lap nä buɔy tin a kär buɔy. Din wä ri nɛ riɔm a cɛ rɛn tämɛ ciɛ nɛ wä luɔ̱ŋ ɛ wä bɛ nyuur kä tebul luk, luk, luk. Nyieenyɛ kɛ ŋa̱ nɛɛni kuanɛ naŋ canɛ naŋ kɔŋ go̱o̱k kɔn nɛ Peter ɛn täämɛ tɛ kɛɛl kɔn. Dee lɛ ŋuan ɛn Peter kä Paulino. Nɛ Paulino ci dee canɛ dee jɔ̱ɔ̱cnɛ kɔn gat dämani ɛn täämɛ puec. Ala kɛ la ya yɛ käpɛ dual la wä bia di̱t tä la wä yi tɔ̱ɔ̱c tä la wä dee jiön Kuoth ɛn wä ya na lärä kä kɛn. Ala kɛ la bi dual bɛ nɛy na bɛ wä käp bɛ kɛ käp bɛ menä nɛy. Dual bɛ käp bɛ menä nɛy yɛn wuni nuɔrä. Kä ma tia Kuoth mi bum kalath ɛn gat det yakä ma kua wä pal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee bia ka̱m raar. Bɛ bä lär mi go̱o̱rɛ la wä derɛ luäŋ a lär yɛ. Ma tia Kuoth ɔ. Ala kala gar ya, gar yɛn wun nuɔri kɔn ya käp dual. Ti ya käp dual. Ka ti ti kɔn kä tɔy. Guili la ji̱n jaak ni rɔɔd ram mi bi guili la ji̱n. Gat diet yɛ ka mëëdan yiɛ wit guur kä yiɛ wit guur dɔŋ kä yiɛ wit guɔ̱ndɔŋ guɔ̱ndɔŋ ni ku. Wit a rɔɔd kä rɔɔd mëëdan. Wit a rɔɔd kä rɔɔdɛ. Ni gua̱n ni yam a yiëë yɛn jɛ ni wit jɛ. Ala kɛ la ba iwä käp a duɔl la wä ci rɔɔdu bi jakä wä bi rɔɔdu nyuɔ̱th nuɔ̱ɔ̱ri la bi wur. Bi ku la wi̱i̱ wä tim ni ni wun te la wä ca guic nhiam naath ɛ Kuoth. Ɛn wurdu bɛ la ŋu ji̱n. Mɔ la ku ruac ɣän la cakany ji̱ ji̱n wur na la ruac la cakany ji̱. Jɔk dämɛ yɛn nɛnɛ ciɛn jɛ la lar kɛ nuɔri. Ala kɛ la di̱t nuɔri bia ku la bia bä lat näkɛ. Day and night, day and night. Ɛ wä käp dual bi la di̱t nuɔri tɔy. Ɛŋu ji̱ tɔy malɔ. Wee nuɔri ba pen wä kɔn banɛ gaŋ. Kɛ wä tɛkɛ di̱t nuɔri tɔ bä muɔm ni tɔy. Ɛ jɛn bi pen wä banɛ wee nuɔri banɛ gaŋ. Kä yɛ lɔcdɛ cam yɛ lɔŋ yɛn duaŋ duaŋ ni kɔn la bek raar. Ɛ gat dee dee ɛ gat gɛ kä ɛ gat dee la gat dee kɛnɛ Paulino kä rɔa. Kä mɔ nɛ kɛnɛ na wur mi jɔl kɛ Pul Jaŋ tɔ bɔn tämɛ. Mëë pay wä no̱o̱ŋ rɛy gan gɛ kän tämɛ yiɛ wur mi jɔal ɛma kal kuɔl. Kä lak la ya yɛ wä käp ɛ nyuan bia ku la bia bä ruac bia ma rum ɛ ci ɛ la wä ci te ni kɛ run de cop kɛ ni dhieec. Kua puɔl in lɛ kuac ɛ päl. Ɛŋu cia di̱t nuɔ̱ɔ̱rä, ɛŋu cia kä let go ɔ? Cia liŋ nɛ biɛl cor ɛ la nyieeny kɛ naath, ya liŋ ɛŋu rɛ kek ɛ tämɛ wuni, biɛl cor gueth ɛ thilɛ wur mi leny jɛ gueth kä nuɔ̱ɔ̱ri. Dhɔŋ dhɔŋ nya wec luɔth thilɛ wur mi leny jɛ gueth kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ca päl ɛ ciɛ mani ɛ tɔ̱ɔ̱c. Lar ɛ wur mi leny dhɔŋ dhɔŋ nya wec luɔth ɛ gueth, raan lär jɛ ɛ kedɛ. Ala kä la bi kac ku dit ba dit tä la wä dee pal wä dee tɔ̱ yɛ lɔr. And then dee guic ni lak a thi̱n yɛn ba bä la remind ni naath kɛ kɛ. Dhɔŋ dhɔŋ nya wee lo̱c mëë jiɛn ni kä Jubɛ wur mi di̱i̱t jiɛn ni kɛ Jubɛ. Gat kua gandɔɔn jiɛn ni kɛ rɛ Jubɛ. Leny kɛ yɛ gueth ŋa. Kä nɛ tul wur mi cɔal kɛ, nɛ tul wur mi cɔal kɛ Ajɛ Däm, nɛ tul wur mi cɔal kɛ Gäräŋ Tuŋ, ɛ wur mi cɔal kɛ Par Jiɛk, ɛ wur li̱w diɛɛr mi cɔal kɛ ŋu rɛ ja̱a̱ni. Ɛ lä kä la ba di̱t nuɔ̱ɔ̱ri ya bi päl ɛ lɔr, cakɛ bi jakä ɣöö bikɛ tɔ̱ɔ̱c ɛ lɔr, ɛ la ɣöö la ba bä remind ni naath ɛ kɛ, ba bä remind ni naath ɛ kɛ. What will you get from it? Ɛŋu ji̱ rɔɔdu lɛl ɛ jakä ɣöö bi rɔɔdu lɛ kuc ɛ la ji̱n ɔ? Kä mä lat inɛ nyin nuɔ̱ɔ̱ri lat nɛ nyin nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö ja bi wä pa̱r ɛ wuni nɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱ri iliw. Ɣär yɛn duaŋ duaŋ ni kɔn yian a ŋo̱o̱ŋ ɣär yɛn yian a ŋo̱o̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Duɔ̱ŋ duɔ̱ŋdun yani bɛ kɛ wä jakä wä meni män nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ give up. Bi ŋuan bi lɔcdiɛn bɛ duɔl. Ɣän ba raar kɛ yɛn duaŋ duaŋ ni kɔn. Paulino kɛnɛ wur mi yɔal kɛ Hajɛ dä, kɛnɛ wur mi yɔal ɛ Peter, yikɛ tɔ̱ɔ̱c already, ɛ kɛ tɔ̱ɔ̱c. Lɛni rɔɔdu, lɛni ciɛ ji̱n ɛ ŋi̱i̱ckɛ, ciɛ guur ni ɛ ŋi̱i̱ckɛ. Ɛn ɣöö ba ko̱r ba tɛr. Lɛni rɔɔdu lɛ ŋi̱i̱cɛ la ji̱n kä rɔɔdu, lɛni na lɛ nyuɔ̱th mi na nin bi nyuɔ̱th naath. Otherwise yo̱ jal a bikɛ ben duɔl ɛmɛ la ɣöö la bi bɛ la̱n tey tɔ̱kɛn. Ɛ gat gɛ kä yithi wuni, ɛn na ni ja dap yɛ ti̱ti̱ dɛ gɛ bi wuni gɛ kä bi bɛ pär ɛ pɔl ni lɔr ɛ baŋ. Ala kala yithi lɔ a yɛ yi yo käp kɛ kam dun di̱t ɛn gɛ kuɛl ɛ kam ni ɛ dap. Kä jɛn ɛ däpä diɛn mɛn ɛn walɛ. Ala kala bia di̱n wä ri tɔ̱ɔ̱c kɛ tɔ̱ɔ̱c diɛn bia, always la bi raar. Gui̱c in ɛ gäyä la gui̱c in ɛ gäyä dhaat wä la bi nä gäc la wä cäŋ ci ruɔdɛ dee a luäŋ luäk ruɔdɛ. Wala ɣän ciaŋ ɛ cuil ɛlɔ̱ŋ yɛn duaŋ dua̱a̱n kɔn diaal ikɔn la wä pen di̱t nuɔ̱ɔ̱rä, pen kɛ tɔ̱ɔ̱c kä wä ca kä wä nhiamdan ɛ Kuoth. Ɛ cɛ jak ni kä cɛ jak mɛ yien ɔ mä la wä cɛ jak la wä ya i̱ käp ɛ duɔl. Bi wä tim ni ni wur mɛ la wä yi wä ni kɔ. Kä kɔmɛ mɛ jɛ la wä mɛ kin kulɛ ni thiek jɛ mɛ kulɛ thiek jɛ. Bɛ la bɛ ŋuni bi pɛn kä ji̱. Ɛn bɛ la bi na gäy. Ɛn la kä la tekɛ wun mɛ ŋot tekɛ la wä dee wä tim ni ni wun tekɛ la wä ca tɛn ni kɔ already. Instead of bi remind ni na then o ɛ kɔn nɛ kɔn ni ti tiɛm nɛ kɛ ɛ kɛ ero ni kɔn. Bi tim ni na then o kɛn ni dee guidu la bi ni rɔth rɔth ji̱n dee wä nyɔɔr kɛ warɛ kɔ dee na bi lɛ rɛ kɛ kɛn. Mi ci ɛ guiy ɛn Paulino kɛn la wur mi di̱i̱t ɛ puc. Ni kä ŋäc dum i̱ ŋäc in ŋɔam Paulino kɛn la wur mi di̱i̱t ɛ puc. Derɛ ŋuɔ̱r ma la wä wuɔrɛ kɛ naan dee dɔɔr naan tämɛ. Can dee la kap ni yɛn ɛ riäm a cär ni an la kap ni tämɛ. Ala kä la thil lɔc inan yi ɛ käp. Thil lɔc inan yi ɛ käp yɛn in kɔn ya ɛ käp thil lɔc. Ram in guɛy ɛ dee ciök ɛ ŋut ɛ buɔ̱m. Mä ŋut rɛy tëk ɛn tämɛ ɛn jɛn Peter. Kä cɛ la ram mi di̱i̱t bä. First of all, nɛn ɛmɛ la wa, nɛn ɛmɛ la wa, ɛ yɛ lar ɛmɛ wur mi yɔal kɛ dhuɔ̱ŋ dhuɔ̱ŋ nya wec luɔth. Thilɛ wur mi leny jɛ ko̱r kä wuni nuɔrä. Canɛ kɛ di̱t te kɔn gɔlan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri te luaŋ ɛ ko̱r ɛ puc ni kɛ puɔ̱ny ko̱r ɛmɔ ni puɔ̱ny ko̱r. Whether kuɛ la ni kɔn kam ni kɔn whether kuɛ la kɔn kɛ nɛy rɛ kɔŋ. Ta̱nɛ kɛ di̱t gɔlan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛ gat wec dual wä mɛ cia dhiap ben tämɛ. Ɛ diet mɛ luɔ̱ŋ jɛn ɣöö dee na nyieny kɛ naath. Kä banɛ wä tim nɛ yɛ ku wä nɛ kɔ. Kɔ jɛn riɛkdan ɛnɔ, riɛkdan la wanɛ wä tim ni ram yi wä kɔ. Ram mi te ni kɛɛl ɛ kɔn. Canɛ moc kɛ ca ja. Thil kɔn mi cɔal ɛ ca ja kul mɔ ŋot ɛ kɛɛl ɛ yɛn dietdun ɔ thil ɛ ca ja mɔ kamɛ. Nä yɛ rɔɔdɛ ku car inɛ. Bia na ku bɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛn nɛy ti kɔn in thil ran ma jäl kɛ jɛ. Ɛ ma thilɛ plan, ma thilɛ plan. Ɛn kɛn in di̱t kɔn dee la, ɛn kɛn in di̱t kɔn dee kɔn ga̱ŋ wec ɛ puc. Yɛn ti kɔn diaal kuɛ ruac lapɛ gaat yɛn diaal. Kuɛ yɛn diaal. Tha̱a̱ŋkun dee la ri̱cdä, tha̱a̱ŋkun ji̱kɛ dee la ri̱cdä. Ŋut dee ɛn di̱t kɔn ɛ puc ɛ la ɣöö nɛ Riɛk Macar tɛ mɔ ta̱nɛ kɔrɛ mɔ. Canɛ te kɔrɛ ni kɛ ɣöö ɛ diɛn wärä. Ta̱nɛ kɔrɛ kɛ ŋu? Ɛn mi ba raar ni kɛ yɛn ta̱ŋ ta̱a̱ni kɔn in ca na cuil, ca na cuil pen kɛ wur mi yalɛ Gatdet yakɛ niɛn, pen kɛ wur mi yalɛ Paulino bä ti, thil ma Paulino. Ala kala ni ji̱n yiël a ŋäc wi̱i̱dun ɣöö jɛn i̱ yɛ lar mi di̱t. Dee ŋot ma tëëri ji̱ ko̱r mänä nɛy mäni ruɔ̱n indiɛn. Ala kala cuɔrɛ ni nani tin wäri thi̱n. Cuɔrɛ ni wun thap thap mi nan yɛ thap thap yɛ go̱r. Min ta̱nɛ thi̱n kɛ wur jäŋä te yɛ thap thap yɛ go̱r. Cɛ thil lɔa yɛ go̱r. Midia mɛ yiëë ciɛ ji̱ bi ben ni mɛ thil ɛn lɔcä bi wä tim ni di̱n wä rɛ la ɣöö ci thil nhiam nath. Mi bi raar kɛ dieen mi thil nhiam nath. La ni ɣöö diet ɛmɛ den ɛ tim year and yearly. Ɛ la ɣöö ëë ro̱o̱dan muc bilɛ bä tim ni ɛn ɣöö ɛ cɛ ɛ jɛn ɛmɛ tɛth thi̱n ɛ tämɛ derɛ na luaŋ kä. Kä luaŋdu jɛn ɛ wi̱ni ji̱n. Luaŋdu jɛn ɛ wi̱ni. Kä jɛn ɛ luaŋdɛ tok ɛ mi ɛ yaŋ. Luaŋdu ja̱a̱n ni kä mi bi tok ji̱n. Yɛn nɛy ti kɔn yan a cuɛl ɛn nyiɛɛr puɔ̱ny buay in la ɣöö ni ko̱r ni waŋ ko̱r i̱ dee nɛn. Kuɛl ɛ wä tim ni di̱t ɛ kɔŋ te la ɣöö te yi thil nhiam nath. Ko̱r ɛmɛ yiɛm dee la̱n ɛ yɛ. Ko̱r ɛmɛ wur in la wur ko̱r mɛ yɛ wee ko̱r. Wurɛ kac ɛ leny ɛn Gatluak Maŋuɛl a lar ji̱n ɛn gɔaa. Wur ko̱r in la wur ko̱r mɛ yɛ wee ko̱r. Gatluak Maŋuɛl ɛ wa̱a̱ di mëë la wa̱a̱ cam na leny kɛ jɛ wur ko̱r mɛ yɛ wee kac ɛ. Kä mi yi te rɛy wun te yɛn tɔ la, you need to shut up. Mi yi te rɛy wun te yɛn tɔ, you need to shut up. Ɛn ɣöö ko̱rä mi yɛ ben deri jɔɔc la bi wur. Cu ja bi la wi̱i̱ tiɛm ni na di̱t nuɔ̱ɔ̱rä, di̱t nuɔ̱ɔ̱rä kɛ tɔ̱ɔ̱c ɛ lɔr. Ca wee nuɔ̱ɔ̱rä ca bi joc kɛ ɣöö di̱t nuɔ̱ɔ̱rä yiëë tɔ̱ɔ̱c. Wec nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ cɛ bi give up kɛ ɣöö di̱t nuɔ̱ɔ̱rä yiëë tɔ̱ɔ̱c. Liŋä na gɔaa jɛ cu lɔcdu na gɔaa. Paulino mi ŋot ɛ thi̱n tämɛ. Ɛ ram mi la ɣöö dee yɔ̱cni ni jɛ, jɛn ɛ yɔ̱cni mëë yɔ̱c kɔn ɛ na wur mi yɔl ɛ Riek Machar mëë yɔ̱c kɔn ɛ ɣöö Congo kɛ jɛ. Ko̱cɛ la diet. Ji̱ la ŋäcni di̱i̱t. Mi wi̱i̱ ruac ɛ la ɣöö ji̱n ci rɔɔdu ŋäc ben ɣöö ji̱n ci la diet ɛn guɔ yi cop thi̱n ɔ. Mi yi cop guɔ wut ɛ yi cop ɛ yi rɔɔdu cɔl ɛ wur ci la diet ɛ rɔɔdi. Thil ram bi yi puɔ̱ny a ɣɔt ɛ ken ni la diet. Ɣän cɛ lɔcdä cam a yiɛ lɔ̱ŋ jɛ dɔ̱ŋ dua̱a̱n kɔn la ber a. Ëë gat gɛ kä ëë yä ɣän gat gɛ kä yi kuthi wut ɛn gɛ ɛn ti kɔn yɛ dap min i̱ yaŋ ni ti kɔn ŋäc min bi min nɛn ji̱ dum nan dee kum run. Kä ti ya dap ɛ gɛ pua̱nykiɛn. Ɛn gat gɛ kä ciɛk kɛnɛ ŋäc ti kɔn nɛn ji̱ nup dee kum run kɛnɛ tämɛ. Nɛmɛ wuni yɛn bɛ dhiat yɛn wuni. Yɛn wuni ti kɔn tɔ̱ wuni cɔɔr raadɛ rɔ la wee guɛ la guɛ yɛ raan la ruac yɛ. Peth rɛ yɛrɛ peth wurɛ ba biɛl wä guic yɛrɛ gɛy. In wur deri tim, deri la tim in gur. For example, kä okay, kä mi kun Peter tim kä timi poli, kä gur ɛ yi ku liw ŋu yiɛ timɔ. Wi̱cdu yɛ wee cɛ wee cɔt ala wee yɛ piɛm thi̱n ji̱n ɛ wur ɛ diet kɛl ni dee na luäk kä wee nuɔrä. Kɛ wi̱cdu mi yɛ ku piɛm thi̱n ɛ ji̱n ɛ diet kɛl ni mi ŋot tëkä dee na luäk kä wee nuɔrä. Pi̱m inan yɛ pi̱m ni wi̱cdu thi̱n inɔ. Kä nɛ gat wee gat kuɔc mëë yɛ kɔn luɔ̱k mëë ran yɛ ma kal mɔ yɛ kap kɔn ini. Ja ni kɛn te ŋuɔ̱t kɛl kɔn. Mɔ la ŋäth inä baŋ la wan baŋ la wan nä baŋ yɛn ɛ gɔn mi nan la mi la wee guan la wan wee bɛ wee gui̱t. Nɛ gat wee gat kuɔth ɛmɛ gat wee gat kuɔth wee nya ken kɔn lär lär. Ken ma kal ɛmɛ yiëë jɛ käp. Ŋäc yi decision yɛ bi nyɔk kueny. Ɛn kɔn cuɔɔr a len wa gueth yɛ lony yɛn jɛ ne käp ben tiw. Ŋäc yi decision yɛ bi kuany. Ala ka la yo ja ji̱n, I don't know, kuey ma kuey tekdu ya nɛn. Tekdu ya nɛn. Ko tek mi kui̱ny ni guey yɛ man palɛ a yiɛ tek in tek mi yɛn ɔ. Mi la pär ni guey ni kui̱ny ni yɛ man palɛ a yiɛ tek. Kä yɛn wun ti kɔn la bäk bäk ruac kä diɛr mi yual kɛ media bi wur ben kä media. Ɛ la ɣöö bɛ tim ni nä diɛn mä la ɣöö ciɛ ram mi di̱i̱t mä la ɣöö nɛ ji̱n bä ni kä ruaadu bä. Ci dee a car ji̱n ni ɣöö jɛn derɛ ŋot kä front line. Ɛ bi bɛ tim ni ni jɛ ɛn jɛ ni dee na lät rɛ duɔ̱ɔ̱r la bi weak kä your entire life. Ɛ ji̱n the last weak human being on earth. Ko̱mi ŋot guur tekä tämɛ kä ciɛ ji̱ wër ɛ pɔrɔ lanyɛ deri diet nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ la ɣöö ci ku jiɛ nhiam nath deri ɛ la wi̱i̱ wä tim, wi̱i̱ wä tim ni jɛ la ɣöö kualɛ wä lɛl i̱ jɛ di jɛn. Kapkɛ ni ɛ da̱ŋ gal kɛ lɛl kɛ ni ɛ di. Nɛmɛ cɛ pɛr rɛydan kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Mä la ruac ji̱ ruacni la wur. Mä ken cum nhiamdɛ gui̱cni ɣöö bi cum nhiamdɛ. Cu ja bi ruac la ɣöö tɛkɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä bi nyɔɔni kɛ tiɛm. Cuŋku diaal kä lät. Ŋi̱thdu a lät, tetdu a muc, anything a lät kä ji̱. Cu ja bi tim ni di̱t nuɔ̱ɔ̱rä tääl la ɣöö ɛ tääm bä. Deri wä köönä diet cay. Deri wä köönä diet thabuny. Deri naŋ nä diet kä matam. Ɛ tɔ diaal lo̱k kɛ lär ku di deri la̱r ji̱n ɛ täämɛ. Muc bilɛ wä parä diet in wä derɛ wä kä pɔrɔ lany. Yɛn ti kɔn yɛn a ŋɔ̱ŋ. Palä ma rumni kɛ tɔ̱ɔ̱c ɛ tɔ̱ɔ̱cdiɛn. Palä di̱t nuɔ̱ɔ̱rä kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ tɔ̱ɔ̱cdiɛn. Mi ti kɛ program läni ni jɛ nuɔ̱ɔ̱ mi dee raan ta̱th duel gɔ̱rä nuɔ̱ɔ̱ nɛmɛ duel gɔ̱rä plan. Kɛ ɣöö iru Mi dee tɛkɛ gua̱a̱thdiɛn mɔmɔ gua̱a̱thdiɛn mi kɔn diaal den ɛ la wa den ɛ wä ma thi̱n kɔn ka nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɣöö ti̱ti̱ kɛ di̱t kɔn dee la ɣöö te di̱t te bum. A länä kɔn kä program ni te kɔŋ nɔt program ni ko̱r inan inyienyɛ kɔn kɛ wur jäŋä. Let us exit from program ti kɔn in la ɣöö ci liŋ kɛ nɛmɛ. Nɛmɛ bɛ thuɔ̱k wi̱i̱dan. Kä bi ɛ thuk kɔn. Ca bi wä parä di̱t ti wä mun. Di̱t ti wä mun ɛn la̱r in bi la̱r ni jɛ la̱r kä ɣöö okay. Ɛ tɛkɛ gua̱a̱th ma la ɣöö mi dee täth. Dee kɛ la nɛn kɛ thi̱n dee thur ni kiɛn dee kɛ nɛn thi̱n. Kä ɣöö bia na kulɛ ri many ɛn ɣöö ni ti ca na lär kä mëëdan. Derɛ kɛ bi tim ɛn täämɛ ni ɣöö bä ɛn lany inan ɛn kat inan in la ɣöö ya tuɔk kɔn ja̱a̱ŋ. Ɛ yɛn ɛ bä dek ɛ wä tin ɣä kat kɛɛl ɛ kɔn. Kä min ba bɛ lueer yɛ yɛn nyuɔ̱n diaal ikɔn ila bä bɛ ruac yɛ ɣöö Peter Gatdet ɛ ɣöö Paulino. Cikɛ jiɛn nhiamdan ca kɛ wec nhiamdan ɛ Kuoth cikɛ ji̱ la ɣöö kɛnɛ ni tɔ̱ yɛ cardiɛn päl piny gua̱a̱ny min canɛ kɛ wä kuɔny thi̱n. Kä Paulino täämɛ wur mi ti̱i̱mi ɛn ëë tuɔɔn ɛ ko̱r ɛ ja̱ŋ. Kinɛ mi liɛŋ ɛn ëë wä wa ca wär mi ni kɔ̱a̱t ɛ kɛn ja̱ŋ. Kin yɛ mi li̱eŋ ni pay ni ko̱r pay ni tok kɛn ja̱ŋ. Ɛn ɔ yɛ meni guɛn guic kɔaadɛ ya wär kɛn. Deri lɛ wä investigate ni ɔ ɛ kac kɛ thuɔ. And then deri rɔɔd wä ciec piny bä ɛn ɔ gar mi ta̱a̱ kɛ dieen mä ci kɔ lär kɛ mëëdan. Mä ja̱a̱ni ti ca kɛ wär meni cɔw kɛ kɛn. Ja̱a̱ni ji̱n ti kɔn in lät wi̱i̱du, ɛ lät ni te kɔn wi̱i̱du, yu ja bi lät ni nyin päl sabä kä. Kɛ nyin thil lɔaac kɛ ɣöö ka̱c i̱ a dap dhatu la wur, ŋuɔ dap ji̱ thi̱n. Ca i̱ dap mä lɔcdu täŋ täŋ wanɔ. Ji̱n car i̱ tin buɔ̱m buɔ̱m ti kɔn in la ɣöö bi wur inan in kui̱ yɛ lɛ peth, bɛ kulɔ ŋa̱c i̱ run in ɣöö cɛ jiääk cɛ kɛ lät i̱ yɛ. Ŋi̱th du yo ja̱ bɛ la ŋi̱th mä luɛɛ luɛɛ mä la ɣöö la car mä la ɣöö cieŋ jɛ den a car thi̱n. So ɛn bapɛ lueeni yɛ yɛn i̱ kɔn di̱t kɔn palɛ kɛ leave them alone. Ɛn biɛl cor ɛ wa̱a̱dɛ mɛ bɛ cakɛ biɛl cor patdɛ ji̱ nhiamdu, patdɛ ji̱ nhiamdu ɛn thɔŋ thɔŋ nya wee luɔth. But because cɛ tɔ̱ɔ̱c, cɛ tɔ̱ɔ̱c. Bi ɛ tim ram mi ŋäc jɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ cɛ na kɔ ilät ŋumɛ ran. Ɛn ɛ kɔn yɛn dɔ̱ŋ dua̱a̱n kɔn diaal la bek raar kɛ di̱t kɔn dee la ɣöö ci te nhiamdan ɛn imɔɔr. Jiɔ ji̱ ji̱n mi ci la duɔ̱ŋ duɔ̱ŋ nyɔɔr rɔɔdu ruac kɛ kä mi la bi duɔ̱ŋ duɔ̱ŋ. Ɛ jɛ kula jɛn subject du min bi la ruac ni ji̱n kɛ. Otherwise leave them alone, leave di̱t kɔn alone. Mi pɛli carɛ ɣöö ŋumɛ dee lärä kɛ run. Tɛmɛ dee leny ni kɛ di̱t ja̱a̱ni puɔ̱c. Di̱t kɔn tɛmɛ dee leny ni kɛ Kuɔl Manyaŋ inan kɛnɛ nath Gariŋ Yɔal ɛma kuec luɛthni. Ɛn kɔn mi cär kɔn ɛ run ɛn ja̱a̱ni ti ɛn di̱t tëë kɔn ɛ ya nyuɔ̱th ni kɛ kɛn ca kuɔth ni ji̱thdiɛn ɛn ja̱a̱ŋ. Ba kɛ nyuɔ̱th ni yɛ bä yɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö ɛn di̱t ɣöö tëë kɔn ɛ ca kuɔth ni ji̱thdun. Ba kɛ moc kɛ building kɛ biak nɛn thi̱n ɛn ɣöö kɛn kɛ di̱t kɔ. Ciɛn Peter ɛn ɛ yɛ kuɔth kɛ bo̱o̱r. Cɛ kuɔth ni ji̱thdiɛn ɛ ca liŋ ɛ kɛn tamam. Ca liŋ ɛ kɛn tamam. Kä ɣöö ya liŋ ciɛ ɣöö yɛ ba la pa̱a̱r jɛ ɣöö ba nyuɔ̱th ni thur ni kɛ ba nyuɔ̱th kɛ guɔ nan in ca min la ɣöö ca täth ɛ gan nuɔ̱ɔ̱rä ɛ bikɛ la wä thi̱n. Kɛ tam in nan in la ɣöö min la ɣöö min wa nɛɛkiɛn kɛ ciɛ man ni wa kɛ ɣöö mäm bi raay ɛ kɛn. And then bi wä thi̱n ba thur ni kiɛn bi teŋ wi̱ni. Nɛmɛ wuni. Ɛ min la liɛŋ ɛ Nuääri dapä ni ɛ gaat. Ci nɛmɛ jiɔ ja ji̱n ɛ yɛ gal ɛ easy task. Mɛ la ɣöö banɛ wä go̱r ni di̱i̱t kɔn dee la ɣöö ɛ ci wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ task mɛ la ɣöö banɛ complete. Ɛ kɔn gat ti kɔn ya ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn di̱i̱t. Mi wi̱i̱ kɛ wä guɔ̱ɔ̱r tɛ gat mi do̱ŋ ma bi gua̱a̱du bi nyɔk guɔ̱ldɛ. Cɛ bi wä tim ni ji̱, cɛ bi wä tim ni ɣöö yɛ plan. Bɛ lar ɣöö gua̱a̱ plan bɛ thi̱tdu. So mi la bi wur in la wur, di Nuɔrä, leave them alone. Tin a la ɣöö ci ŋot kɛɛl kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, leave them alone. Ɛ jäl ji̱n kɛ credibility nikiɛn. Ɛ jäl ji̱n kɛ ɣöö bakɔ ɛ nyuɔ̱th naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛ Gai Tur. Nɛ Gai Tur. Mɔ la nɛn jɛ la kuakä puɔth mi nɛn thur ni kɛ mɔ. Ɛ remind kä ɣöö wun Nuɔrä mɛ la ɣöö ca lɛl jiäk ɛ wur jäŋɔ. Nɛy te ya thur ni Gai a käp kɛn. Den jiɔni kɛ muk ruk. Picture i̱ Gai pua̱nykiɛn nɛy te ya käp kɛn den jiɔni kɛ muk ruk. Kɔ I believe in Gai, I guess riar kɛ na wur mɛ kaŋ na dap. Kä ma yaŋä dap dee lar no, I have no knowledge. Thilɛ knowledge. Nyin kä bakɛ bä jiɛ. Mëë cä la raan kɛ ɣöö ji̱ raan mi yi cop gɔ̱a̱r nath ba wee cɛ la raan. A jɛn wɛr ba yin bi kulɛ tek, bi tek collection of dir mi yual kɛ experience wanɔ. Ɛ raan ɛ any human being nɛ nyal ɛ wa̱dɛ. Mi yɛ cop gɔ̱a̱r nyier ba wee cɛ la raan. The same bä kä ji̱n gat dhɔal bä mi yi cop gɔ̱a̱r nath bä ba wee yi la raan. So ŋäcni experience du. Experience du yu ja bi experience ni ji̱n la ɣöö cɛ lɔcdu rɛɛt. Ɛ ji̱n tɛn i̱ dee wec Nuɔrä dee bä lärä kä kɛn. Kä cikɛ ŋuɔ̱t nhiamdu. Mana ji̱n ɛ lɔcdu rɛɛt ci lɔcdu yɛ thuɔ̱k. Ni nafsiat ni kä ji̱ kärɔaadu derɛ ji̱n ni ji̱n gat inan la guɛy ɛ guɛy inan. Nafsiat ɛ wa̱a̱dɛ ni ji̱n rɔaadu derɛ ji̱n ni. Kɔn lɔcdu yɛ rɛɛt yɛ thuɔ̱k. Ji̱ la akir buɔy in mɔ buɔy in. Ɛ la wä la jiäkni jɛ ɛ la wä nɛmɛ mɛ thilɛ plan. Ca bi luäŋ. Kɔn jɛn option in raar nɔ. A ji̱n a dieen wär nɛmɛ mɛ cɛ ŋuɔ̱t thi̱n ca bi luäŋ nɛmɛ. Ɣän bapɛ jiöni ji̱ la ɣöö di̱t Nuɔ̱ɔ̱rä, leave them alone. Ɛ kɛ tɔ̱ɔ̱c. Mä la ɣöö nɛ wur jäŋä. Bɛ la wä guiy bä yɛr mä la ɣöö la̱tdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Dee wä la̱t nɛ kɔn te yan loss. Yani kɔn thil kɔn power mi den län la̱tdan. La̱tdan ni jɛn kɛ ruaadɛ jiöni jɛ ɛ kɔn thil ma dee kɛ luäŋ. Ɛ nɛy dee te luäŋ ɛn kɛ nɛy dee kɔn yakɔ loss kä community da. Ɛn jɛn puɔ̱ny ɔ biɛwdu mi nani la̱t inɔ kɛ ŋi̱th du kui̱ yɛ ciɛ ŋi̱th mi di̱t. Kɛ kuɛ ŋi̱th mi yɛ wee kui̱ yɛ la dee riɛr riɛr mɛ la wee ciɛ mɛ dee luäŋ ɛ lat. Kɛ ŋi̱th mi yɛ wee kui̱ yɛ la dee mɛ la wee ni jɛn kenɛ kɔn jɔl car. Ɛ kuɛ ŋi̱th ni yɛn ɔ. Mi yiëë jiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋi̱th in di̱i̱t, ŋi̱th in la ɣöö min, la ɣöö la tɛk ŋuk, la tɛk ŋuk. Nɛ di̱i̱t kɔn i̱ ti̱i̱t i̱ la baba kɛɛk, tha̱a̱n a riac go̱r ɛn wä dee a kɛɛk ni kɛ. Ko kɛ di̱t ɛ la wä yikɛ tɔ̱ already. Bi ŋu lar jɔɔdiɛn, ɛŋu ni deri luäŋ ɛ lat jɔɔdiɛn, kä ŋu ni deri rɔɔdɛ solve, kä ɣöö bi di̱t ɛ la wä yi tɔ̱ yɛ bi wee ruac yikɛ ciötdiɛn. Mana tɛ ŋi̱th inan ti ŋuk, kɛ ŋi̱th inan ti ŋuk, ko ŋi̱th inan ni la wä min ti ŋuk. Wɛ nɛy ti la ɣöö te ni tɔ̱ in a gua̱thnikiɛn ni kɔ. Wɛ kɛ ɛ jɛn ɛ derɛ kɛ. Ɛn ɛmɔ ŋi̱th ɛmɔ la wa̱i̱ wä jiɛ dee la rɛn ɣöö rɔ̱th. Ko power mä yɛ thuɔ̱k, power mä yɛ thuɔ̱k kä plan, yɛ thuɔ̱k kä plan. Cieŋ kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn lar ni jɛ nuɔ̱ɔ̱r power kä wur mi yɔal kɛ Kiir bakɔ yɛ take over. Ɛn Kiir tɛn kɛɛl ɛ kɔn go̱r nɛ power nan in tekɛ nuɔ̱ɔ̱r banɛ take over. Kä what about dietdan mä la ɣöö ci thil i̱ jɛ nhiamdan, thil ɛn i̱ jɛ nhiamdan? How do den ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn diet mi yɛn ɔ? How do la ɣöö Canɛ dee jiöni jɛ, okay, yi kɔ lärä kä. Malic, we lost you, cakɔ yi lost. Ɛn ti kɔn la guɛy kɛ ti kɔn in la woo ci wur cɛ wur mä dɔŋ jɛ dee mɛ luɔ̱ŋ ɛn woo bɛ peth. Ko tɛkɛ wuni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, tɛkɛ wuni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te la woo mëë yäkä bɛ jiäkä my entire life. Kä my own security. Tɛkɛ wuri nan in la woo. Yan in ti kɔn kua implemented wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ. Ɛ nɛy ti kɔn in la woo tin la̱r kɛ safety ni kiɛn yɛ ta̱a̱k inan in te na raar. Ɛn mäc ti kɔn in kɔakɛ nɛy tin bo̱o̱r. Tɛkɛ wun ti jiɔk ji̱ kɔk yɛ biɛ lɛl iŋu. Ɛ license kä mi raar kɛ jɛ biɛ lɛl iŋu. Kä my protection, what do you think? What do you think? Ji̱n puɔ̱nydu. Mi wi̱i̱ŋä wä jiɔ jɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ jɛ biɛ lɛl iŋu. It's not your opinion. It's not even your choice. It's my own choice. Kɔ biɛ jiɛ kä human being wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, yani duundu mi mɔ duundu. Bɛ i̱ wä jiɔ biɛ lɛl iŋu kä is jɛn ɛmɛ kua own la ɣän. Ɛn is still lɛl jiɔ ni jɛn ɔ ji̱n ɛ jɛ ɛn ɛmɛ ɛ jɛ ɛ lɛ ni jɛ. Ɛ duundu mɛ kua own la ɣän, ŋa̱cɛ safety ni kɛ la ɣän, ŋa̱cɛ jɛn ɔ nɛ ram mi bo̱o̱r, use anything, use kɛ protection. But biɛ jiäk kä ŋi̱th ram mi ca̱r. Jiö, duundu jiö ji̱ biɛ lɛl iŋu. It's the same thing ɛn täämɛ nɛn jɛn ɛmɛ mɛ la wä bä na bɛ ruac kɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä te la wä ci lɛl iŋu kä territory nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ŋu na bä na bɛ ruac ɛn wä mi tekɛ thi̱n dee na lät duɔ̱ɔ̱r. Ni jɛn kɛ ruaadɛ cɛ rɔɔdɛ rialikä ɛn wä derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ lät kä nuɔ̱ɔ̱ri. $10 dhal kɛ jɛ kɛn. $5 dhal kɛ jɛ kɛn. $20 dhal kɛ jɛ kɛn. Kä ŋotdɛ ɛ la wä wɛ bɛ länä diet nuɔ̱ɔ̱rä mɛ la wä kɛ dɔ̱ŋ ci ŋot kä diɛɛr mi yɔal kɛ life. Mi yɛ jiɛ ŋi̱th mi yɛn ɔ ŋi̱th mi teti. Ciɛ liŋä nɛ ŋi̱th nɛn tin bo̱o̱r, nɛ ŋi̱th nɛn tin bo̱o̱r. Ɛ i̱ ro̱o̱ni kiɛ la tiɛmɛ ni kɛ kɛn. Ca tim ni kɛ kɛn la cual ni kɛ kɛ i̱ ro̱o̱ni kɛn. La kua celebrate ni muɔc kɛ ni kɛ ka diini yearly. Mi ci ruɔ̱n mi yɛ ben. Ba kɛ muc ka diini. A diini ti ka̱m nɛ nɛ kɔn ka ni kɛn tämɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn kuanɛ kɛ par rɛy kɔa. A diini ti ka̱m nɛ kɛ ka ni kɛ. Ɛn gat dee yakä a diini tɔ yuk kɔc ka̱m gaat kɛ tɔ ka ni kɛ. Ma yi ku thiec ni, ji̱ thiec ni ji̱n kärɔadu. A di yɛ ma yi ku kɔc naŋɔ. Ku parɛ jɛn wä, kɔ ji̱n parɛ jɛn wä derɛ na bä gaŋ. A di yɛ mi yi ku ka̱m gaat kɛ, mi tɛɛrɛ kɔc jani kɛ. Nä tikɛ yiëmɛ ko̱k gatdɛ ji̱n. Ji̱ ram mi nan pa̱a̱r yɛ nä tikɛ yiëmɛ ko̱k gatdɛ. Ɛnɔ kä Paulino ɛnɔ. Mɛ nɛn tëë kɔn ɛ ya la̱r kä Junub mɛ jakɛ remind thi̱n dhɔr in cɔal kɛ Junub. Ji̱n ɛn Junub in jakɛ remind wanɛ. Ji̱n ɛn bi bɛ pa̱a̱r kɛ ɛn ɣöö kɛn ɛmɛ kekɛ wä kɔ. Ɛ dee ilä, nhɔk in ɣöö dee lät ni ji̱ duɔ̱ɔ̱r yiëë go̱r deri na lɛ lät ɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɛ ɛn gaatkiɛn kɔn yi duɔ̱ɔ̱r raar bä. Cikɛ ley dee go̱r in ɣöö bikɛ lɛ gaŋ. Kɔn concept yɛ te ŋi̱thdu. Nɛ ɛn gaatkiɛn mi ya ca gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ya wec nuɔ̱ɔ̱rä ya ku gaŋ kɛn. Nɛ ɛn gaatkiɛn bä ɛn instead ɛn ɣöö deri te ni ji̱n kɛ plan ɛn ɣöö bikɛ lɛ gaŋ. Ci ɛn jɛn plan in an te ŋi̱thdu. Ɛ ji̱n ɛ deri kɛ nyɔɔn ɛ wän rɛy kɔ̱a̱ kɛ ba i̱ bi nyɔɔn ɛ gaŋ kɛn. Ka shame on you, yɛn ɛ kɔn te ŋi̱th mi yɛn ɔ. Wala shame on you Adil. Ala kala ji̱ gaatkiɛn ji̱ ku gaŋ ya i̱ gaŋ kɛn ji̱ gaatkiɛn ji̱ gaŋ tämɛ. Ɛ ji̱n dee lɛ wä nä ni kɛ bä dee bä nyɔk gaŋ kɛɛl kɛ gaatkiɛn kɛn bä. A ti kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn wec nuɔ̱ɔ̱rä. Wuni thilɛ ma bi kɔn tiam rɛydiɛn. Bɛ lɛ tiam ni nɛ ni la yal gɛ mal yan duaŋ ni nani la tim ti yi tɔkɛn. Ti kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ca kɔn bi tiam kɛn. Ɛnɔ. Ɛn tiɛmdiɛn ɛ ɣöö ka̱n ɛ ɣän ɛ nyɔɔth thuc jɔw. Kä thucdiɛn jɔw. Anything tekɛ tam. Anything tekɛ gua̱a̱th. Thuc kä ŋɔaani jɔw ɛn tämɛ mɛ guɛy ni jɛ guɛydan ɛ la ɣöö yɛr ɛmɛ la ɣöö ɛ wɛɛ nä ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Wuni dhɔr ɛ yɔal kɛ Unity State ɛmɔ yɛ kɔc can mëëdan. Kɔn ti̱ni da̱ŋ bärɔw yi kɔc can mëëdan. Ni kɛ gat bä tiɛɛk kɛ rɔ̱diɛn. Ban mi yiëë guic tämɛ scenario ëëdan ëë mi ca gat bä tiɛɛk ca kɛ dee lɔk ba dukɛ kɛ. Ɛn tämɛ. Ɛ kɔn ti kɛl ni nani ci duɔth ni ɣöö mi wakɛ wä nɛn ni nani cɔal kɛ mac mac nani wä rɔɔdɛ wä tuar piny thi̱n. Mac mac nan bi cɔw wä duɔth bän tiw kayɛ kayɛ ca cam mac ba cam mac ba cam mac kat bä tiw. Mä kayɛ jɛ ba nɛ nyɔ. Ko̱ ŋuɛ̈tni bä tiɛw te ci ku duɔth ni ɣöö dee wee wuni kat kɔn wanɛ guɔthɛ. Kän inan go̱o̱ri ni leadership. Ɛn inan ɛ lack of leadership. Ŋuɛ̈tni bä tiɛw tämɛ ca lɛl ɛ go̱o̱ri nyinkiɛn anymore. Mi yiëë jiɛn tämɛ jäl naath wä naan ɛn bän tiɛw bi na wä jiɛn ni kɛ bän tiɛw bi na luny ni gua̱thnikiɛn. Ni kɛ ta̱a̱ ɣëë ni wal. Ɛn i̱ yiku duɔth ni kä rɔaadɛ ɛn tämɛ ɛn ɣöö leader i̱ cababni. Ka̱r rɔ̱diɛn ni ku liŋ. Mi wa rɔ̱diɛn liŋ bikɛ nyuur guäk kɛl. Kä ba wei jäŋ mi nan ba dhiɛm guäk kɛl. Ɛ mac mac inan jɛ ni rɔɔdɛ. Mac mac inan in wee wä rɔɔdɛ wee min ca wä yɛ Kiir in tämɛ. Wä Kiir wä pɛl kä ɣöö ci jɛn ɛ wee Unity State. Ɛ mac mac inan ya käp ɛ dir mi yɔl kɛ ca käp lia̱a̱n kä day one. Ba riöl ɛ gat Unity State thilɛ kac lɛ Kuoth. Mi wee kän yɛ rɔɔdɛ di mi kac nan wee wä naŋ thi̱n. Mi wee nyan mac ba ŋuɔr thi̱n thilɛ kac lɛ Kuoth. So nyin kɔn guɔ nan la yɛrkɛ ma la wee cikɛ bum mi kɔn la pal rɔdan piny. Kekɛ bum. Kekɛ bum kä thilɛ ma la wee ca kɔn tiam thi̱n ɛ kɛn. La ni ɣöö duɔɔr mä ken naan ɛ mat thi̱n. Kɛ ka̱n jiɛn concept dɛ. Mɔ nɛn yɛn ɛ mɛth mɔ la lɛl i̱ jɔmɔ mä ken in jiɛn concept dɛ. La yɛrɛ nɛ ka̱c la dunh ni la wee dee la bur ni thi̱n. Ban mi yiëë wä jiɛ jɔɔ la wee wä thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɛ easy lɔ̱ŋ. La wee wä la easy lɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Mi la bi ram mi la wee mi go̱o̱ri ni mɛth ɛn wee mɛth ɛ biɛ ŋa̱c. Yan mi concept dɛ mi yiëë wä jiɛ. Nɛ square root inan. Mɛ wee la̱t ɛ jiɛn kinyɛ jiɛny. Dit yɛ wee jiɛ la wee square root dhatu. Dee ŋi̱i̱n ni gat ti nyin tieni. But gua̱a̱th inan keni concept dɛ keni ni ŋa̱c. La very too tough alɔŋ. La ji̱k yɛ yɛr mɛ la bi pel yar ɛ tɛk ɛ du. Ɛ jɛn the same thing kɛ jɛn muth wä mɛ ta̱n thi̱n kɛ wur jäŋ mɛ. Bɛ yɛ mɛ bɛ riɛ kɔn ɛ puc. But mi wanɛ capdɛ mi wanɛ wä jiɛ. Nuɔri la lar kɛ jɛ wuni ka capdɛ karɛ nɛ jiɛ. Mi wanɛ capdɛ mi wanɛ wä jiɛ. Bɛ la easy lɔŋ. Ɛ easy lɔŋ. Kän capdɛ bä yɛ thiak. Ɛn nani nɛnɛ yi ben kä diɛr mi yɔal kɛ Washington DC. Ɛ acting chairman dan kä IO. Kä cɛ bi kɛ permission mi guurɛ jɛn bɛ kɛ permission mi a kam jɛ tet. Kä jɛn Washington DC nan. So la ŋäcni jɛn ɣöö anytime dee Kuoth dee kɔn lep rɔ̱thdɛ, ɛn rɔ̱thdɛ ɣöö cɛ lɛp ɛŋu, ɛ ɣöö canɛ mi muɔ̱th muɔ̱th nan canɛ jɛ. Ko̱r yɛ ciɛ ɣöö den raan i̱ den ɛ peth. Ɛ riɛk ɛ ni ɣöö mä dɔɔm kɔn mä kui̱kɛ. Ɛ jɛn in la riɛk kä kɔn. Kä nɛy ti ti bä ya ca̱pdan ya jiëë kɛ näkä video ma yɛ ciɛɛrä. Ko kɛn ni guäär nan ni la ɣöö guɛykɛ jɛ kɛn ɛ kɛn ya kɛ attack ɛ gaat kɔn, ya kɛ ambush ɛ gaat kɔn. Tɛkɛ pɛl ma ya la̱th piny ɛ kɛn ni bar ɛ diɛn pal piny ɛ la ɣöö ni daw ma ya yɔt ɛ jɛn in guɛy ɛ gaat ri kɔn dee tɔ̱ i̱ thar, thäri thor biɛl di kɔn. Kɔn ba nan yuɔ thɔl thi̱n kɛ jɛn diɛr mi yual kɛ, kä näni kɔn kɛn diaal tuɔ̱ŋ ni kɛ kɛ. Kä tuŋ kɛ mi yiëë jiɛ ŋa̱r kɔn ti thär thor biɛli tuŋ kɛ kɛ kɔn tuŋ, ji̱n mi tuŋ ina diɛr mi yual kɛ kä nä kä thili gɛdɛm. Yani nɔmɔ la thuk ɛ ka̱n na ko. Mi yiëë wä liŋ ɛ video nan ni mëë gaat kɔn mëë yikɛ duac, mëë yikɛ duac kɛ kua ambush ni kɛ. A jɛn ɛ yur kɛ nɛn la wä dal kɛ nɛn rɔ̱diɛn piny la wä ya carɔ̱diɛn ɔ pärä kä ni kä thor biɛli. And then mëë ci gaat kɔn, mëë ci dɛɛkiɛn, mëë yikɛ biɛt. And then you are consider kɛn gaat kɔn yi dɛɛkiɛn yi thuɔ. So ni na ma yan kɛ ambush bä. Cɛ jɛ go̱ri ni ɣän dee kɔn diaal ɛn ka̱n na kɔn banɛ kɛ thol thi̱n. Thol kä duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ tɛkɛ gädɛm. Mä thilɛ gädɛm wɛɛth ni dee ku. Mä thilɛ gädɛm wɛɛth ni ɛn ka̱n na ku baŋ. A yɔ bɛ wä li̱t ɣöö jɛn a ram inan in la wä ci ka̱n na kɛ cɛ kɛ kädhänu. Bɛ wä li̱t ɣöö jɛn a gal bɛ ji̱ joc. Dee kɔn ɛ kɛ tëë gädɛm. Ma ba nan kulɛ wä jiääk kä ŋua̱th ci ko ma yiɛn ɛn gua̱a̱ dua̱c kɛ kä mɔ bikɛ yo̱o̱ tɔ̱ɔ̱c ba diɛn yo̱o̱ pal piny. Min ya bär, min ci tëëdi, but kɛn diaal bikɛ tɔ̱ɔ̱c. Ɛn ɛ yieen ɔ, ɛ mä go̱o̱r kɛn ɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn mɛ tëë kɔn. Ba kɔn consume kɛn. And then ba nyinkiɛn ba kulɛ nyɔk use against us. Kä guɛy jɛ ɛn dir mi yual kɛ ɛ deputy chairman mi yɛ ben. Ca bi jiɔni ji̱ ŋum bi tuɔɔk ɣɔ. Ko ca la wa̱a̱ thi̱n ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n te ji̱n a la ruac jɔɔdiɛn. But mi yɛ ben, cal kɛ jɛ tet. Kä mi cual kɛ ni jɛ bä. Kä mi ni reason mi nan bɛ na bɛ provide kɛ jɛ bä. And then bɛ bä lar. Ɛnɔ. So kä kɔn gɔw kɔn at this time, nɛ dir mi yual kɛ mission diɛn idan ɛ ca reject ɛ ji̱ UN. Kä Koba. Ɛn ɛ kua reject kä mi yi war gan ti kɔn yi bɛ raar mi yi kä jiɛn tämɛ. Tanɛ kä goat sheep. Ɛnɔ. Kä goat sheep dan, canɛ go̱o̱r ram mä la wu mä dee rɔɔdɛ mat kä lanyɛ kɔn. Go̱o̱rɛ ni gua̱a̱th inan in la wu denɛ dee niep, denɛ kɛ jiäk kɛ dee nyɔrä. Ɛnɔ. Kɛ dit yal kɛ dee thɔari kɛ ŋuni. Mä yanɛ kɛ jiɛn te yɛn tɔ. Ɛ easy kä kɔn. Ɛn ɣöö banɛ advance. So cuɔ̱n ɛ diw, tɛkɛ mi thi̱n te ji̱ roaming, but ca ɛ go̱r inɔ bä ruac jɔɔdiɛn, ca ɛ go̱r inɔ bä ruac kä jɔɔ roaming. Mi topic dämi ba raar thi̱n kä bɛ yuk gä, ɛn jiöönä nɛy ti kɔn in la bä bɛ ruac kɛ kui̱ Peter, kɛnɛ kui̱ Gaa Nhial. Ɛn dä pät nɛy tɔ̱ kɛ tɔ̱ɔ̱c. Otherwise, mi go̱o̱ri jɛ ni bi step in, ni ji̱n bi te mission. Läni ni mission ala ji̱n. Ɛn tämɛ yɛ ŋot kɛ kɛɛl ɛ kɔn kɛ nɛy te ala wu denɛ lɛ yua̱cnä ni kɛ denɛ kɛ naŋ raar cänä naŋ ɛ naŋ nɛ mëë naŋ nɛ gat wec mëë naŋ jɛ raar kä Jubɛ gaat kɔn. So cu ja bi na bi remind kɛ wɛy mɛ ci muɔcɛn Mi yi give up ku give up bini. Mi yi give up ku give up bini. Mission ba timɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä kä ba thuk kɛn. Mä yiëë jiääk mä yɛ wee ba raar cakɛ loc ni nɛy ɛ kɔn raar ruacni kɛn cä raar. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ tɛmɛ kuec kɛ mëni dhuɔ̱ŋ dhuɔ̱ŋ nya wee luɔ̱th mana na yiëë confuse thilɛ mɛ ŋa̱c kɛ kɛn. Tɛk nɛ thilɛ mɛ ŋa̱c kɛ kɛn ɛ wur in diɛn ni ɛ la wee cuŋ nhiam nath ɛ la wee. Thilɛ gua̱a̱k wɛɛ thi̱n. But kɛ ɣöö ci na confuse ɛn jɛn inan bi bɛ nɛn tɛk nɛy rɛ thiec kɛ naath ɛ ŋa ni kä yɛ kä ŋa ni kä yɛ. Mani nan ɛ confusion. Tɛk nɛy ti ca bi bɛ lan nɛ kɛ. Kɛ ɣöö ci ɛn jɛn mission nan in ba lan nɛ. Ɛnɔ mission dan ɛ ɣöö kɔn special bɛ dhiat kɔn ji̱ bä tiɛw. Ti kɔn nɛɛnɛ ɛn tämɛ ti wänä diɛɛr mi yal kɛ ti wänä rɛy lɔkä ɛn tämɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ te jäl kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ja̱a̱ŋ jäl kɛ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Step in go̱o̱r nɛ kä diɛɛr mi yal kɛ kɔn tin da̱ŋ bärɔw kä ji̱ bä tiɛw. Wun nuɔ̱ɔ̱ri mi kuth ɛ puɔn ni ja̱ŋ. Mi ta̱nɛ luaŋ derɛ jiɛn kä diɛɛr mi yal kɛ Unity State. Derɛ wä ja̱a̱ŋ, derɛ lɛ wä ben kɛɛl ɛ ja̱a̱ŋ. Ko̱ra mi kenɛ liŋ mëëdan ɛ kam ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. At this time derɛ yɛ ku liŋ. Ni kɛ duŋ a bi̱em nom inan at this time derɛ yɛ ku liŋ. Kä ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ma ca kɔn puɔ̱rä kɛn kä ɣɔɔ kä kalath banɛ kɛ yop pa̱rɛ iran. Banɛ kɛ pa̱rɛ iran kɛ ɣöö ba ja̱ŋ mɔ ja̱ŋ ba lipä kɛn ba kɔn bɛ näk kɛɛl ɛ ja̱ŋ kɛn. Kɔn jɛn mission diɛn ɛnɔ mi yi̱k ɛnɛn ya̱r diɛn pal piny ɛn tämɛ. Ciɛ ɣöö cɛ jɛn ɛ ca kɔn dee näk kɛn. Mi nɛɛni kä ya̱r diɛn pal piny ɛn tämɛ kä kɔn ti ni kɔn kä bum ni kɔn kä payam ni kɔn ciɛ ɣöö ya kɔn dee näk kɛn. Duundɛ ɣöö ha̱dɛ diɛn mi mɔ ha̱dɛ diɛn ca kɔn dee duɔ̱ŋ ɛ juɔ̱c ɛ kɛn kä kɛn payam ni kä kɛn bum ni. Li̱ep kɛ kɔn ɛ wur jäŋ ɛ kɛn. Nɛy ti kɔn mä la̱t ɛ ji̱n ɛ gɔaa. Li̱ep kɛ kɔn ɛ wur jäŋ ɛ kɛn. Mi wa kɔn ɣöö luäŋ ɛ ɣöö cä ba ɛn diɛn mi yual kɛ payam kɛ bumɛ. Ɛ bi wur jäŋ ɛ cop rɛydɛ bikɛ nɛn nɛy ti ba na näk ɛ kɛn ɛ kɛn. Mä nɛn yɛn ɛ commission ni ri mëëdan ɛ ya woc kä IO. Ciɛ nɛn ɛ tämɛ ŋu lɛr ɛ tämɛ. Wuni tiɛnɛ kɛn ɛ gɔaa ni ti. Cä wä lɔŋ ba dee jiɔni yɛ tiɛnɛ kɛn ɛ gɔaa ni ti. Mi yi̱k ɛ nɛn ɛ a diɛn pal piny ɛnɔ. Wurɛ leny kɛn ɛ luth inan la cam juɔl lɛ kɛn. Kɛ wun te ca rɔ̱diɛn kɔa̱ tamam min ŋa̱c yɛ kä kɛ ca rɔ̱diɛn kɔa̱ tamam. Kɔ ji̱n wurɛ mi yapäl nɛnɛ gɔl, nɛnɛ gɔl lun, nɛnɛ gɔl nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ wi̱i̱ wä thɛpuɔl nɛnɛ gɔl ma la ɣöö nɛ ji̱ kɛ yi̱ ɛ ŋäc. Ci rɔɔdu kɔa̱ ram mi yiɛn ɔ nɛ kɛ lɔcdu ɛn liw. Ɛ ram mi yiɛn ɔ cu ja nyɔ̱a̱c jɛ diɛw cɛ rɔɔdɛ kɔa̱, cɛ rɔɔdɛ kɔa̱. Kä mëni cieŋ, mëni cieŋ, mëni cieŋ gua̱n gua̱n. Dee wä puɔl nɛ gaat kɛ gaat däman te yi juuc kɛɛl ɛ. Ɛ cieŋ di yɛn tɔ dee kɛ ka̱m diɛr di yɔal dee kɛ ka̱m rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ba cieŋ kɛ kɛn. Muc dee lɛ ko̱o̱n kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä dee kɛ ka̱m kɛ dee kɛ kulɛ wä kädɛ dee kɛ lɛ wä muc kɛ gua̱a̱r rɛy ni ɛ ja̱a̱ŋ kädɛ dee gua̱a̱r rɛy ni ja̱a̱ŋ ni dee kɛ lɛ wä guäl kɛn. Dee wä thok kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ guɛcnɛ jɛ yɛrɛ mä bɛ la easy task kä kɔn. Ram yi rɔɔdɛ ko̱ ja̱a̱ŋ guiy jɛ yɛrɛ mä bɛ la easy task. Nɛmɛ ja̱a̱ŋ yɛn nuɔ̱ɔ̱rikun ba bakɛ yɛ joc. Kä mä wakɛ yɛ wä joc riɛk biɛ jiɛ nuɔ̱ɔ̱rikun kɔn te rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛmɛ bä yɛ remind kɛ jɛ ɛnɔ nä gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ni la ɣöö tia̱ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä juɔ̱ɔ̱cɛ kɛɛl ɛ ja̱a̱ŋ. Riɛk biɛ wala biɛ jiɛ yɛn kä mɛn gaatkun biɛ jɛ kɛn. Ca bi jiɛ wur jäŋ ma kulɛ support nɛ. Gɔ̱r yɛ piny ɛnɔ nɛ walɛ ca bi jiɛ wur jäŋ ma kulɛ support nɛ. Ɛ jɛn jiɛ ni biɛ jiɛ nɛ tɔr ma ya kɔn dap thin kɛɛl ɛ gaatdu mɔ. Ɛ jɛn jiɛ ni biɛ peth nɛ gɔaa kä bi bɛy dɛ biɛ jiɛ. Kä ma gaat kumä ka̱ i̱ guɔ̱ɔ̱rä kɛn. Ba ji̱ a la̱a̱ wä kɛn ɛn ɣöö bakɔ ji̱ la̱th kä court of law. Bi li̱w kä jiɛl, bi li̱w kä sijin. Bakɔ ji̱ la̱th kä court of law ba ji̱ kum for life, bi li̱w kä sijin ba bi ɛ liŋ nɛ ji̱n rɔadu ɛn ɣöö yiɛ pa̱a̱r raar ji̱n. Ma guɛy nɛ yɛn ɛmɛ nyɔ̱a̱p nɛ kɔt ɛ yan ɛ nyɔ̱a̱p kɔt cɛ yiɛn kɛn nyɔ̱a̱p nɛ kɛ. Banɛ jiɛn banɛ wä kɔt banɛ wä nyɔ̱a̱p nɛ thɔ̱a̱r banɛ wä nɛ diɛɛr ɛmɛ yual kɛ no̱o̱ri. Ken yɛn ɛ wany. Mi guic jɛ ɛn kɛn ɔn ti nyɔp kɛn kɛ gat gua̱l ɛn ken yɛn a wany bi ɛ ji̱ bi ɛ peth run bi ɛ peth kɛ long run. Nɛmɛ ba luäŋ ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä bat kɛ long run bi ɛ peth. Ma ɛn bä pek ɛn wanɔ jɛn topic dɔ̱ni cä laarä kɛ nhiam kä kɔn cu ja bi mi nani duɔ̱ŋ duɔ̱ŋ nani ni la wee män wee kɛ wee scary. Kɛ ɣöö i̱ tɛkɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä te la ɣöö ca wi̱i̱ nhiam naath ɛ Kuoth te yi jiɛɛn ɛn kɛn kɔn dee riɛk wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä dee luäŋ kɛn wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä ɛn te tɛkɛ how many year? How many year ni mëë kua tuɔɔk na kɔn ɛ ja̱ŋ? Ɛn 2026 mɛ guiy yɛ yɛrɛ ma la ɣöö derɛ join ni kɔn ɛn ja̱ŋ ɛn jɛn 2026 bi guut kɛ jɛ. Cu jɛ diw rɛy lɔaacdu. Ɛma ɛn bä pɛn wanɔ bi Kuoth wec bɛ tekɛ riɛn ɛn kɔn diaal kɔn ya ben guiy. Jɛn ɛn Kinyɛ Jany, bia te mal gua̱thni kun diaal.